Аудиториын шып-шып. Пиналъёс экономикая, обществознанияя, удмурт кылъя тодон-валанъёссэс сынало. Котькуд класс нимаз. Татын тямысэтӥен дышетскисьёс. Шаркан ёросысь Кыква школаысь Ярина Куклина визь сынанэ пыриськыны ачиз мылкыд кариз. Экономикаен задачаос шугъетӥллям, обществознаниен нош капчи вал, шуэ. А удмурт кыл мыным сётоз троссэ, малы ке шуоно, со мынам аслам анай кылэ, но мон туж сое яратӥсько. Тодослыко визь сынан кыкетӥзэ ортче. Со экономика наукая докторлы, профессорлы Юрий Перевозчиковлы сӥземын. Со ас вакытаз экономика удысэз удмурт кылэз тодӥсь муртъёс понна азинтӥз. Сое данъян ужрадлэн нырысетӥ мугез. Кыкетӥез муг — со удмурт кыллэсь статуссэ вылӥегес ӝутон, угось асьмеос шуиськомы ӵем дыръя удмурт кылэз асьме семьяосамы гинэ кутӥськомы. Но та ужрадын ми возьматыны тыршиськомы, удмурт кылэз тодэм со азинтыны быгатэ адямилэсь быгатонлыкъёссэ но шуыса. Соин ик та визь сынанамы милям пыртэмын куинь ӧр: со экономика, со обществознание но со удмурт кыл. Котькуд тодметъя луозы вормисьёс. Нош соослэн луонлыксы вань удмурт кылосбуръя, финно-угроведенияя но журналистикая институтэ, озьы ик экономикая но управленияя институтэ дышетскыны пырон понна ватсаса 5–10 балл басьтыны. Вераны кулэ, экономика но обществознанияя заданиосты ӟуч кылын быдэстоно, нош удмурт кылынзэ одно удмуртэн. Отын санэ басьто кылтодон, берыктон удысъёсты. И куинетӥез задание — со сочинение-рассуждение, туэ нимыз солэн, темаез, шуом, «Удмурт кыллы синпелет». Милям кылэмы потэ вал нылпиослэсь, малы ке шуоно, куд-ог кылъёслэн, тани ӟуч кылын вань памятникез, а удмурт кылын ӧвӧл. И малпасько, сыӵе луонлык вань, туэ ми пусйиськом 100 ар, Удмурт Элькунлэн кунлыксэ пусйиськом, 100 ар тырме. И соин ик малпасько, памятник но луысал ке удмурт кыллы, со туж умой луысал. И соин ик потэ нылпиослэсь кылэмы. Нылпиослэн туннэ сочинениоссы, малпанъёссы бадӟым проектэ выжыны быгатозы. Зэмзэ но, удмурт кыллы синпелет кылдытыны но лэсьтыны. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».